Halo teman-teman, ayo kita cari mainan. Wah, ya teman-teman, di sini ada mobil molen. Wah, keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah teman-teman, lihat, di sini banyak mainan. Wah, keren-keren. Lihat teman-teman, di sini ada bis polisi. Wah, bisa besar ya. Keren. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman. Apa ini? Ini mobil keren. Wah, keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah, teman-teman, lihat, ada mobil ekskavator. Keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah teman-teman, lihat, ada mobil pemecah batu. Keren ya. Yuk kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah teman-teman, lihat, ada mobil beko. Ini juga sama teman-teman. Keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat, ada mobil roll compactor. Keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat, ada mobil compact loader teman-teman. Ini juga sama. Wah keren. Ayo kita taruh sini. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada mobil dump truck. Keren. Ayo kita taruh sini. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat, ada bulldozer. Keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Oke, kita cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat, ada mobil Tayo.
taruh sini teman-teman. Wah, banyak ya teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman, ada mobil pemadam kebakaran. Wah, keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat, ada helikopter. Wah, lihat teman-teman, ada pesawat Air Asia. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kita taruh sini dulu. Wah, lihat teman-teman, ada mobil bahan bakar Shell. Keren. Ayo kita taruh sini teman-teman. Yuk kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman, ada lokomotif kereta api. Ini CC206. Wah. Keren ya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Wah, lihat teman-teman, mainannya banyak. Seru.